א גוטן ערב שבת, פרשת מטות, אונז גייען מיר יעצט פרובירן צו ענדיגן די ערב שבת'דיגע חק, מ'וועט מאכן השלמת הפרשה קודם, און מיט שם, אויב ס'וועט זיין אביסל דא distracting וועלן מיר אריינגיין אינעווייניג, ס'דא גענוג פלאץ דא, לאמיר זען. לאמיר אריינגיין פרשת מטות ליום שישי. ליום שישי הייבט זיך אן קאפיטל ל' פסוק ל' ז', כ'קען נישט אזוי גוט זען דא. די היטל? יא, די היטל האבן אן די חתנים דא. נעכטן האבן זיי אריינגע jump ט אין א חתונה אינמיטן די, האבן געטראפן עפעס א חתונה, און מ'האמער האב איך ערלעדיגט דארטן א מעשה, א מעשה מיט א שטריימל, און מ'האט דאס געזען די חתן האט עס אן, האבן מיר עס היינט פארהאנדלט, און היינט לעבט מען פאר אין דעם שטריימל לכבוד שבת קודש. ויהי, קאפיטל ל' פסוק ל' ז', ויהי ס'איז געווען המכס, המכס מיינט צו זאגן די שטייער, די tax, וואס הייסט די tax? די אלע, די מיליטער זענען געגאנגען זיי האבן איינגענומען דארטן אלס די גאנצע מדינה, זיי האבן אויסגעהארגעט דעם גאנצן עולם דארטן, און זיי האבן געהאט אסאך געלט דארטן, so פון דעם האט מען גענומען אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט נעכטן נאכט, המכס לה', מן הצאן פון די צאן איז געווען שש מאות וחמש ושבעים. 675 והבקר, און די בקר דארף מען רעדן שטילערהייט דא, ווייל דא אין אינדיע טאר מען נישט שעכטן קיין קיען און קיין בקר און די אלע זאכן, און במילא אונז האמיר דא אביסל illegal בקר, ווילסט מיר ווייזן די בקר דא? געב אריין שטיקל בקר דא. ס'איז illegal, מ'דארף עס אריינברענגען אין א ברוינע bag אזוי ווי gum אין מאנרא. קום אהער. אה, געב א קוק דא. שא, זאגסט נישט פאר קיינעם, ווייל די חברה דא וועלן מיך צעמזגן. דא קען א קיען זיך ארום דרייען אינמיטן די highway, און ס'שטעלט זיך יעצט אפ פארוואס, אדער אז א קי קומט אקעגן אדער א truck קומט אקעגן, ס'נישט קיין נפקא מינה, any פון די קען געשען. so לאמיר אריינגיין דא ווייטער, והבקר און די רינדער איז געווען ששה ושלושים אלף, 36,000, און מכסם און זייער שטייער לה' איז געווען פארן אייבערשטן, שניים ושבעים 72, והחמורים און די אייזלען שלושים אלף איז געווען 30 טויזנט וחמש מאות און 500, און מכסם און זייער שטייער לה' איז געווען אחד וששים 61, ונפש אדם, און פון די מענטשן איז געווען ששה עשר אלף 16 טויזנט, און מכסם און זייער taxes לה' זייער שטייער איז געווען שניים ושלושים אלף, שניים ושלושים נפש, 32 נפש. ויתן משה את מכס התרומות השם לאלעזר הכהן, משה האט געגעבן עס די taxes פאר די תרומה פאר אלעזר הכהן, כאשר ציוה השם את משה אזוי ווי דער אייבערשטער האט באפוילן דעם משה. און ממחצית בני ישראל און פון די העלפט פון די אידישע קינדער אשר חצה משה וואס משה האט געהעלפט מן האנשים הצובאים מיט די מענטשן פון די מיליטער. ותהי מחצית העדה מן הצאן איז געווען שלוש מאות אלף 300 טויזנט שלושים אלף און 30 טויזנט שבעת אלפים 7,000 וחמש מאות און 500 צוזאמען 337 טויזנט און 500. און בקר, איך הער די בקר, איך בין שוין דערשראקן, איך קוק מיך ארום דא, יא, בקר, ששה ושלושים אלף, וחמורים, איז געווען שלושים אלף וחמש מאות, ונפש אדם ששה עשר אלף. ויקח משה, משה גענומען מחצית בני ישראל את האחוז, דעם איינציגסט פון פראצענט, דאס הייסט א פראצענט אחד מן החמישים איינס פון פופציג, מן האדם, פון די מענטשן, מן בהמה פון די בהמה, ויתן אותם, און זיי געגעבן ללוויים פאר די לוויים שומר משמרת משכן השם, די וואס פלעגן געהיטן די היטונג פון דעם משכן השם, כאשר ציוה השם את משה, דער אייבערשטער האט באפוילן דעם משה. יעצט גיי איך מאכן א break דא, מיר גייען מיר אריינגיין אינעווייניג ווי ס'איז אביסל רואיגער, און מ'וועט פארלערנען ווייטער דארטן. so איך וועל אריינגיין דא. אביסל רואיגער דא אינעווייניג. יא, פארלערנען דא וועט בעסער זיין. okay, מ'וועט זיך זעצן דא. ויקח משה, מ'האלט קאפיטל מ', מ'האלט קאפיטל מ ח. ויקרבו אל משה, און זיי האבן דערנענטערט צו משה הפקידים, די וואס זענען געווען פאר דעם, ביי דעם געשטעלט, יא, די באשטימטע, אשר וואס זיי זענען געווען ממונה לאלפי הצבא, אויף די טויזנטער פון די מיליטער, וואס זיי זענען געווען שרי אלפים, די הערן פון די טויזנטער, ושרי המאות, און די הערן פון די הונדערטער, וואס מ'האט שוין גערעדט נעכטן, דאס איז געווען די צוועלף אדער די הונדערט און צוואנציג, ויאמרו, און זיי האבן געזאגט אל משה צו משה, עבדיך נשאו, דיינע קנעכט האבן אויפגענומען את ראש אנשי המלחמה, די הויפטן פון דעם חשבון, די חשבון פון די סכום פון די מענטשן פון די מלחמה, אשר בידינו וואס זענען געווען אין אונזער, און מ'האט געמאכט א חשבון, נאך א מלחמה האט מען געגעבן א צייל אפ און זען וויפיל ס'פעלט, because מ'דארף זען צו ס'איז דא, וויפיל problems זענען דא. נאמאסטע. שוין, און אשר בידינו, ולא נפקד ממנו איש, ס'פעלט אפילו נישט פון אונז אפילו קיין איינער. דאס איז געוויזן די success וואס איז געווען דא איז געווען אזוי שטארק, אויף דעם זאגן די מפרשים לא נפקד ממנו איש, מיינט צו זאגן אז עס איז נישט געבליבן, אז עס איז נישט געווען, אלע זענען געבליבן ערליך פון אנהייב ביזן סוף, און דער רבינו בחיי זאגט אז דאס איז די זעלבע זאך די צוויי פשטים, אז עס איז נישט געבליבן, אז עס איז געבליבן אפילו נישט איינער איז נישט געשטארבן, ווייסט פארוואס? ווייל קיינער איז נישט געווארן אויס ערליך, יעדער איינער איז געבליבן ערליך. שוין גיימיר אריין גיין ווייטער, ונקרב את קרבן השם, און זאל מען מקריב זיין יעצט דא, מען דערנענטערט אזוי אין אונזער מחשבה אדער אין די מויל, וואס מען האט מקדיש געווען איז קרבן השם, די קרבן פונעם אייבערשטן, איש אשר מצא, יעדער מענטש וואס האט געטראפן כלי זהב, כלים פון גאלד, עץ אדו, פיס בענדער, וצמד און האנט בענדער, טבעת רינגלעך, עגל אוירינגלעך, וכומז און צירונגען וועלכע ווערן אנגערופן כומז, לכפר על נפשותינו, פארצייען אויף אונזערע זעלן, לפני השם פארן אייבערשטן. ויקח משה, און משה האט גענומען ואלעזר הכהן, און אלעזר הכהן את הזהב די גאלד, מאתם פון זיי, כל כלי במעשה, אלעס זענען געווען פארטיגע כלים, קיין איינס איז נישט געווען צעבראכן. ויהי איז געווען כל זהב התרומה אשר הרימו לה', אלע גאלד וואס איז אפגעשיידט פון דעם וואס מען האט אפגעשיידט פארן אייבערשטן, איז געווען ששה עשר אלף, 16,750 שקל, 750 שקל, מאת שרי אלפים פון די הערן פון די טויזנטער, מאת שרי המאות, און פון די הערן פון די הונדערטער. אנשי הצבא. אבער די איבריגע מענטשן פון די מיליטער בזו זיי האבן גערויבט איש לו, יעדער מענטש פאר זיך, זיי האבן נישט מקדיש געווען, ויקח משה, און משה האט גענומען אלעזר הכהן און אלעזר דער כהן גדול את הזהב די גאלד, מאת, הא? Yes, thank you. מאת שרי האלפים פון די הערן פון די טויזנטער, והמאות און די הערן פון די הונדערטער, ויביאו אותו, און זיי האבן עס געברענגט אל אוהל מועד צום אוהל מועד, כדי עס זאל זיין זכרון לפני ישראל, אז מען זאל עס געדענקען פאר די אידישע קינדער, לפני ה' פארן אייבערשטן. זאגט דער פסוק יעצט ווייטער, קאפיטל ל"ב, ומקנה רב היה לבני ראובן, הייבט זיך אן א נייע situation יעצט דא, יעצט ווען די אידן ווילן אריינגיין אין ארץ ישראל, און at this moment realize ן יעצט אז מען דארף יעצט אריינגיין, און די די בני ראובן און בני גד האבן געהאט א געוואלדיגע amount פון שעפעלעך מיט מיט ציגעלעך, אה, מיין רעקל. מיין בעקעטשע? כ'האב באשטעלט היינט א בעקעטשע דא. Okay, let's try this on. ס'איז אנגעקומען יעצט מיין suit, מיין בעקעטשע וואס כ'האב היינט דא באשטעלט פון דעם שניידער. פאר צוויי שעה, פאר אפאר שעה צוריק האט מען עס באשטעלט. לאמיר זען ווי עס קוקט אויס. איך זעה דאך שוין ס'איז זייער דין. ס'איז מער ווי א נאכט העמד. Okay, לאמיר זען. Silk, of course ס'איז silk. שבת קודש. אוודאי. Beautiful. No, no, they had nothing on display. We had to explain it to him. I explained אביסל, I showed him a picture of my אלטע בעקעטשע. די בני ראובן און די בני גד האבן געהאט א געוואלדיגע סאך מיט פי, מיט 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 שעפעלעך, מיט לעמעלעך, עצום מאוד, ס'איז געווען זייער שטארק, ויראו את ארץ יעזר, זיי האבן געזען דאס לאנד, די שטאט יעזר, ואת ארץ גלעד, והנה המקום, מקום מקנה, עס איז ממש אבי געגאסן, עס איז פאר זיי, עס האט אסאך גראז, עס האט פאשע, עס האט וואסער, עס האט אלעס וואס שעפעלעך דארפן האבן, און זיי גייען, wow, האט אמאל א מורא'דיגע idea, ויבואו בני גד ובני ראובן, די בני גד און די בני ראובן זענען געקומען, ויאמרו אל משה ואל אלעזר הכהן, זיי קומען צו צו משה און צו אלעזר הכהן און זיי זאגן אזוי, ואל נשיאי העדה, און צו די נשיאים פון די פון די פון די געמיינדע דארטן, לאמר אזוי צו זאגן. און זיי זאגן אזוי, זיי רעכענען אויס די שטעט דארטן, עטרת ודיבון ויעזר ונמרה וחשבון ואלעלה וסבם ונבו ובעון הארץ, דאס איז די לאנד אשר הכה ה' וואס די אייבערשטער האט געשלאגן לפני עדת ישראל, פאר די געמיינדע פאר די אידישע קינדער דא, ארץ מקנה היא, דאס איז דאך א לאנד וואס האט פול מיט פי, עס האט אזויפיל גענוג גוט פאר עס איז perfect פאר צו פאשענען דארטן שאף, ולעבדיך, און פאר דיינע פאר דיין קנעכט מקנה פאר זיינע פאר זיין שעף. ויאמרו זיי האבן געזאגט אם מצאנו חן בעיניך, אויב טרעפן מיר חן אין דיינע אויגן, אפשר האב איך א idea דא, יתן את הארץ הזאת, געב דאס לאנד פאר אונז לעבדיך פאר דיין קנעכט, לאחוזה דאס זאל זיין אונזער ארבטייל, אל תעבירנו את הירדן, לאמיר נישט דורך, איך, אונז דארף מען נישט דורכגיין די ירדן. ויאמר משה לבני גד ולבני ראובן, האט משה געזאגט צו בני גד ובני ראובן, האחיכם יבואו למלחמה ואתם תשבו פה, דאס איז די famous line וואס מען שרייבט אייביג ביי די פראטעסטן, ענקערע ברידער גייען ארויס אין מלחמה און עטס זיצט דא, דאס זאגט מען ביי די פראטעסטן ווען מען גייט נישט ארויס גיין מלחמה האלטן קעגן די קעגן די מדינה אדער קעגן די כתית שכבה אדער קעגן אנדערע זאכן, און די שרייען אויך די די וואס זיי ווילן אז מען זאל לייגן די אידן אין מיליטער זאגן זיי ענקערע ברידערס גייען אין מיליטער און עטס זיצט דא, אבער די original די original איז דא איז basically ענקערע ברידער גייען אריינגיין און ס'גייט נישט זיין גרינג ס'גייט זיין א fight. עטס גייט שוין זיצן דא און עטס גייט שוין זיין דא comfortable, עטס מאכטס ענק comfortable דא, בשעת ווען ענקערע ברידערס גייען fight ן, ס'פאסט נישט דאס. ולמה תניאון, פארוואס זאלט איר צוריקהאלטן את לב בני ישראל, די הארץ פון אידישע קינדער מעבור אל הארץ צו דורכגיין דאס לאנד אשר נתן להם ה' וואס די אייבערשטער האט געגעבן. אין אנדערע ווערטער ער האט שוין געהאט PTSD. כביכול פון די פאריגעס מאל ווען די מרגלים האבן געזאגט זיי גייען גיין אויס check ן, און זיי קומען צוריק האבן זיי גלייך אנגעהויבן צו מאכן קאלט דעם עולם, זאגן זיי, וואס האט עטס געטון דא? כה עשו אבותיכם, אזוי האט דאך ענקער עלטערן געטון, בשלחי אותם, ווען כ'האב זיי געשיקט מקדש ברנע, לראות את הארץ, צו אויסשפיאנירן דאס לאנד. און וואס איז געווען דעמאלטס? ויעלו זענען ארויפגעגאנגען עד נחל אשכול, ביזן נחל אשכול, ויראו את הארץ, זיי האבן געזען דאס לאנד, ויניעו את לב בני ישראל, זיי האבן צוריקגעהאלטן די הארץ פון די אידישע קינדער, לבלתי באו אל הארץ, אז זיי זאלן נישט וועלן אריינקומען אין לאנד אשר נתן להם ה', וואס דער אייבערשטער האט געוואלט וואס ער האט געגעבן פאר זיי. און ווייל דעם, ויחר אף ה' ביום ההוא, דער אייבערשטער האט זיך זייער חרון אף געוועזן, וישבע לאמר און געשוואוירן אזוי צו זאגן, אם יראו האנשים העולים ממצרים, אויב די מענטשן וועלן דען זען, די מענטשן וועלן ארויפקומען פון מצרים מבן עשרים שנה ומעלה, פון 20 יאר און העכער את האדמה אשר נשבעתי לאברהם, די לאנד וואס איך האב געשוואוירן פאר די אברהם ליצחק וליעקב, כי לא מילאו אחרי. ווייל זיי זענען נישט, כי לא מילאו אחרי, ווייל זיי האבן נישט דערפילט זייער הארץ צו גיין נאך מיר. חוץ, איך זאג נישט יעדער, ניין ניין, בלתי, חוץ, כלב בן יפונה הקניזי, ויהושע בן נון, כי מילאו אחרי השם, וואס זיי האבן יא ערפילט, און זיי זענען נישט נאכגעגאנגען צו די עצת מרגלים. ויחר אף השם בישראל, און ס'איז געווען א גרויסע חרון אף אין די אידן אין עין במדבר ארבעים שנה, און זיי האבן, ער האט זיי פארוואגלט אין מדבר 40 יאר, עד תהום, ביז עס האט זיך געענדיגט כל הדור, די גאנצע דור העושה רע, וואס האט געטון די שלעכטס בעיני השם. והנה, קמתם תחת אבותיכם, תרבות אנשים חטאים, ווילט עטס, זענט עטס אויפגעשטאנען יעצט דא אויפן פלאץ פלאץ פון ענקערע עלטערן, תרבות, ערצויגענע תלמידים, אנשי חדרים פון זינדיגע מענטשן, לספות צו פארמערן עוד על חרון אף השם, צו פארמערן נאך אין די חרון אף, אל ישראל אויף די אידישע קינדער, כי תשובון מאחריו, אז איר וועט זיך צוריקקערן פון נאכגיין נאך אים, ויוסף וועט ער פארמערן עוד נאך להניחו צו לאזן אים זיי די פאלק במדבר אין די מדבר, וועט אויסקומען אז ושחתם און פארדארבן לכל העם הזה, פאר די גאנצע דאזיגן פאלק. ויקשו אליו, זיי האבן זיך דערנענטערט צו אים, ויאמרו, זיי האבן געזאגט, גדרות צאן נבנה למקנינו, שטאלץ פון שאף וועלן מיר בויען פאר אונזער פי פה דא, וערים, און שטעט פאר אונזערע, לטבנו פאר אונזערע קינדער, ואנחנו נחלץ, און מיר וועלן זיך באוואפענען, חישום, געאיילטע, זיך איילן, באוואפענען און גיין לפני בני ישראל, פאר די אידישע קינדער, עד אשר הם הביאונם, ביז ווילאנג מיר וועלן זיין, זיי ברענגען. אל מקומם, צו זייער פלאץ, וישבו לטפנו, און אונזערע קינדער וועלן זיך צו אויפהאלטן, בערי המבצר, אין די באפעסטיגטע שטעט, וואו מיר וועלן יעצט בויען, מפני יושבי הארץ, וועגן די איינוואוינערס פון די לאנד. so וואס האבן זיי געענטפערט? האבן זיי געזאגט אזוי, משה, איך פארשטיי וואס דו זאגסט דא, אבער אונז האמיר א אנדערע idea, אונז האמיר א idea, ווארט א רגע, צו מיר געפארט צו ערגעץ אנדערש ווייל דא איז זייער noisy. לאמיר ענדיגן דא דאס. ממש די מניעות. so האבן זיי געענטפערט אזוי, אונז גיימיר נישט ארויפגיין דארטן, אונז גיימיר נאר בויען יעצט פאר אונזערע שעפן, שאף זאלן זיין דא, אבער אונז גיימיר נישט זיך זעצן דא, ווילאנג לא נשוב אל בתינו, צו מיר זיך נישט אראפזעצן אין אונזערע הייזער דא, עד יתנחל בני ישראל איש נחלתו, ווילאנג אלע אידן וועלן דארטן מתנחל זיין, וואס טייטש זאלן אייננעמען דאס גאנצע לאנד און מ'האט עס אים אפגעפייט, יעדער וועט שוין זיין אויף זיין פלאץ, דעמאלטס העמער גיין, כי לא תנוח כי לא ננחל איתם איתם מעבר לירדן והלאה, צו מיר נישט דארטן ירש'נען, נישט באקומען קיין נחלה, מעבר לירדן פון די אנדערע זייט פון ירדן והלאה און פון ווייטער, כי וואו ווייל ס'איז שוין געקומען נחלתינו אונזער נחלה אליין צו אונז מעבר לירדן מזרחה. okay, ויאמר אליהם משה, אם תעשון את הדבר הזה, אנדערע זאך, דו נעמסט דיך אונטער יעצט אז דו גייסט זיין צוזאמען מיט דיינע ברודערס און fight ן די war, זיין מיט זיי דארט, נישט זיך אראפזעצן דא און מאכן זיי קאלט, נאר פונקט פארקערט, זיין דארטן פאר fight ער פאר זיי, און נאכדעם ווילסטו האבן דאס לאנד, גאנץ יא, קענסטו שוין יעצט אנגרייטן דארטן פאר זיך. זאגט ער אזוי, אם תחלצו, אויב איר וועט זיך באוואפענען לפני השם, למלחמה צו די מלחמה, ועבר און עס וועט אריבערגיין בכם צו אייך, וואס מיינט פון ענקערע מענטשן, כל חלוץ, יעדער באוואפנטער את הירדן, און ווערן לפני השם פארן אייבערשטן, און ער וועט בלייבן דארטן און קעמפן עד הורישו את אויביו ווילאנג זיי גייען פארטרייבן אלע די אידישע פאלקס פיינט פנים פאר אים, ונכבשה הארץ, און די לאנד וועט איינגענומען ווערן לפניו פארן אייבערשטן ואחר תשובו, און נאכדעם וועט ער זיך צוריקקערן צו ענקערע וואוינונגען דארטן פון די מזרח זייט פון די ירדן, לפני השם פארן אייבערשטן, ואחר תשובו, נאכדעם וועט ער זיך צוריקזעצן. דעמאלטס איז והייתם נקיים מה' מישראל, וועט עטס טאקע זיין ריין פונעם אייבערשטן פון די אידן, והיתה און ס'וועט זיין הארץ הזאת לכם, די לאנד פון סיחון ועוג וועט זיין פאר ענק, לאחוזה פארן אייגנטום לפני ה' פארן אייבערשטן. אבער, געדענק גוט, ואם לא תעשון כן, אויב גייסטו נישט אזוי טון, הנה, יא, דעמאלטס וועט מען געוואר ווערן אז חטאתם לה', עטס האטס יא געזינדיגט פארן אייבערשטן, דעו, זאלסטו שוין וויסן יעצט אז חטאתכם, ענקער זינד, אשר תמצא אתכם, וואס וועט ענק טרעפן, עטס שוין וויסן פארוואס עטס האט געכאפט. בנו לכם, בויט ענק אויף ערים לטפכם, שטעט פאר ענקערע קליינע קינדער, וגדיות און שטאלן לצאנכם פאר ענקערע שאף, והיוצא מפיכם, און דאס וואס עטס האט געזאגט וואס עטס גייטס טון, איז עטס ווארטן ווילאנג יעדער איינער וועט אייננעמען א מחלה א נחלה, און ערשט נאכדעם וועט עס גיין, דעמאלטס וואס עטס וועט ארויסגיין פון דעם, תעשו אזוי זאלט עטס טאקע טון. ויאמר בני גד, מיין איך אז מיר מוזן טוישן נאכאמאל דא, ווייל ס'איז מיר שווער צו זיצן דא. ויאמר בני גד ובני ראובן אל משה, בני גד און בני ראובן זאגט צו משה לאמיר זאגן, עבדיך יעשו כאשר אדוני מצוה, מיין דיין קנעכט וועט טון אזוי ווי דער האר דער אייבערשטער האט באשאפן, האט באפוילן. טפנו נשינו מקנינו, די קינדער און די ווייבער און אונזערע שאף, וכל בהמתנו אלע אונזערע בהמות, יהיו שם בערי הגלעד און טאקע דארט זיין אין ערי הגלעד. אבער ועבדיך, אונז מענער, אונז fighters, יעברו כל חלוץ צבא לפני ה' למלחמה, אונז גייען מיר ממש fight ן די war, למלחמה כאשר אדוני דיבר, אזוי ווי אונזער האר האט גערעדט, ויצו להם משה את אלעזר הכהן ואת יהושע בן נון, ואת ראשי אבות המטות לפני ישראל. דער אייבערשטער איז משה באפוילן דאס ממנה געוועזן אויף זיי אלעזר הכהן און יהושע בן נון, ואת ראשי אבות די הויפט פון די פון די חזר המטות המטות פון די שבטים בני ישראל פון די אידישע קינדער. ויאמר משה אליהם, משה זאגט צו זיי, אם יעברו בני גד ובני ראובן אתכם את הירדן כל חלוץ למלחמה לפני ה' ונכבשה הארץ לפניכם ונתתם להם את ארץ הגלעד לאחוזה. basically איבערגעזאגט די גאנצע contract לפני משה און פאר פאר אהרן, כ'מיין פאר אלעזר און פאר יהושע בן נון אז זיי זאלן הערן, נישט מ'זאל נאכדעם נאכאמאל זאגן וואס נישט דאס האט מען געמיינט, דאס יא געזאגט, וואס דער רבי האט נישט געמיינט דאס, ער האט טאקע געזאגט אבער נישט געזאגט יענץ, ער האט יא געזאגט דאס, דא האט ער עס איבערגעזאגט קלאר פארן גאנצן עולם, ואם לא יעברו חלוצים אתכם ונאחזו בתוככם בארץ כנען, אויב וועט עטס נישט. אריבערגיין באוואפנט מיט ענק ונאחזו זיי וועלן זיי באקומען זייער אייגנטום בתוככם צווישן אייך בארץ כנען לאנד כנען, און זיי וועלן נישט באקומען ארץ גלעד. ויענו בני גד בני ראובן לאמור, את אשר דיבר ה' אל עבדיך כן נעשה, וואס דער רבי האט געזאגט, דאס גייען מיר טון, וואס דער אייבערשטער האט געהייסן, דאס גייען מיר אונז טון. אנחנו נעבור חלוצים לפני ה', צו מיר אריבערגיין אנגעוואפנט פארן אייבערשטן, ארץ כנען, צו לאנד כנען, ואתנו, און מיט אונז אחוזת נחלתנו מעבר לירדן. און אונזער רשות וועט זיין די טייל פון אונזער נחלה מעבר לירדן, אויף די זייט פונעם ירדן, אויף די מזרח זייט. ויתן להם משה, און משה האט פאר זיי געגעבן לבני גד ולבני ראובן, צו די קינדער פון גד ולראובן, ולחצי שבט מנשה בן יוסף, את ממלכת סיחון מלך האמורי, ואת ממלכת עוג מלך הבשן. so סיחון און בשן, סיחון און סיחון. מלך האמורי ומלך הבשן, סיחון און עוג'ס לענדער, הארץ, דאס לאנד, לעריה, לויט אירע שטעט, בגבולות, מיט גרעניצן, ערי הארץ, די שטעט פונעם לאנד, סביב, ארום און ארום. ויבנו בני גד את דיבון, ואת עטרות ואת ערוער, בני גד האבן אויפגעבויט די דריי שטעט, ואת עטרת שופן ואת יעזר והגבעה, און די דריי שטעט, ואת בית נמרה ואת בית הורן, ערי מבצע וגדרת צאן. ובני ראובן בנו את חשבון ואת אלעלה ואת ירושלים. זיי האבן געבויט די שטעט, ואת נבו ואת בעל מעון מסביב שם ואת סיבמה ויקרא בשם את שמות הערים אשר בנו, זיי האבן געגעבן נעמען לויט ווי זיי האבן זיי איינגענומען. ויחר בני מכיר בן מנשה גלעדה וילכדוהו וירשו את האמורי אשר בה. די בני די קינדער פון מכיר בן מנשה זענען געגאנגען קיין גלעד, זיי האבן איינגענומען און זיי האבן גענומען די זיי האבן געירשנט, זיי האבן פארטריבן את האמורי דעם פאלק האמורי אשר בה, וואס איז געוועזן אין איר, ויתן משה את הגלעד למכיר בן מנשה וישב שם. וישב בה. און משה האט געגעבן גלעד צו מכיר בן מנשה, און זיך באזעצט דארטן. ובן מנשה הלך וילכד את חבותיהם, ויקרא אתהן, אויף זיין נאמען, חבות יאיר. ונובח הלך וילכד לאת קנז את בנותיה. ויקרא לה, נובח, ער האט געגעבן א נאמען, בשמו, אין זיין נאמען. חסלת פרשת מטות, אונז וועמיר אויך ענדיגן יעצט די לעצטע פסוק פון פרשת מסעי, א כדי זאל קענען מיטשרייען חזק חזק, אלה המצוות והמשפטים אשר ציוה ה' ביד משה על בני ישראל בערבות מואב על ירדן יריחו, חזק חזק ונתחזק. הפטורה האט מען נישט געלערנט די וואך, האט מען געלערנט אנדערע משנה נביאים, יעצט וועל מיר לערנען משנה, מיר לערנען, מען גייט עס זאגן אויף די ברסלב'ע style, אז ס'איז משנה אין אהלות, און איך האב מיך פארגעגרייט ווייניגער איך גרייט מיך פאר, אפילו ווען איך גרייט מיך נישט פאר. אהלות פרק טז, כל המטלטלים מביאין את הטומאה כאבי המרדע, אמר רבי טרפון, אקפח את בני שזה יהיה לך מקפחת, איך וועל זיך פארלירן מיינע קינדער אזוי, אויב ס'איז נישט ריכטיג וואס איך זאג, אז דאס איז א אפגעהאקטע הלכה. ושמע שמעיה, דער צוהערער האט עס געהערט בית מדרש ותוהו, האט זיך טועה געווען, טאקע נישט ריכטיג פארשטאנען. מיר דאמאלס גערעדט, ביים אמת האט מען יא באהאנדלט אזא מעשה. שהעיקר עובר והמדיה על כתפו, אויב א פויער וואס האלט אינמיטן אקערן זיין קי גייט איבער אין פעלד נעבן א קבר, און די אקער שטעקן איז אויף זיינע פלייצעס, והעלט צדו אחת על הקבר, איין זייט פון די אקער שטעקן איז איבער א קבר, ס'איז געמאכט מאהיל, ס'איז מאהיל איבערגעבויגן אויף די קבר, וטמאו משום כלים המאילים על המת. אמר רבי עקיבא, האט רבי עקיבא געזאגט, אני אתקן שיהיו דברי חכמים מקוימים. כ'גיי פאררעכטן דא די נוסח פון די הלכה, אזוי די ווערטער פון די חכמים זאלן בלייבן, דהיינו, שיהיו כל המטלטלים מביאין את הטומאה על האדם הנושאים בעובי המדיה, אלע מטלטלים זענען איבערגעבויגן איבער א מת, טראגן אריבער די טומאה אויף דעם מענטש וואס טראגט זיינס, אויב זיי זענען גראב אזוי ווי די דיקקייט פון א אקער שטעקן. ועל עצמם בכל שיעור, אויף זיך אליינס, נאמט א משהו. והשאר אדם וכלים בפסח טפח. משנה בית, כיצד? וויאזוי איז די דין פון פריערדיגע משנה? כוש איז א קליינע שפינדל, שיתוכף בכותל, ס'איז אריינגעשטעקט אין וואנט. כחצי זית איז דא מתחתיו, א האלבע זית פון א מת איז דא אונטער אים, וחצי זית מעל גביו, אויפן top פון אים. אף פי שאינם מכוון, כאטש זיי זענען נישט פונקטליך איינער קעגן דעם צווייטן, טמא איז די שפינדל געווארן טמא. נמצא מביא את הטומאה לעצמו בכל שיעור. קומט אויס אז די מטלטל, וואס איז א שפינדל, ברענגט אויף זיך די טומאה אפילו עס איז קוים ברייט א כל שיעור. הקדר, וואס מיינט א טעפער, און היינט זענען מיר געווען מאכן pottery, לאמיר נוצן, איך האב א ווידעא פון דעם, ווי זיי האבן געמאכט pottery דארטן. הקדר שהוא עובר, וואס טראגט טעפ צו פארקויפן, די טעפערס האבן געהאט, אזוי ווי א וואסער טרעגער האט געהאט אזא שטעקן פון ביידע זייטן, האט ער געשלעפט אזעלכע טעפער דארטן. און והעלט צו די אחת על קבר, און איין זייט פונעם שטעקן האט זיך איבערגעבויגן איבער א קבר, הכלים שבצד השני טהורין, זענען בלייבן די אנדערע כלים טהור. אם יש בצד פותח הטפח בטמאים, אויב די הענגשטעקן איז ברייט א טפח, זענען די אלע כלים פון די אנדערע זייט אויך טמא. התלוליות, די קליינע בערגלעך הקרובות בין לעיר ובין לדרך, אחד חדשות ואחד ישנות, טמאות, אלע זאגן אז ס'קען זיין דארטן מ'האט פארלוירן א קינד א נפל האט מען באגראבן דארטן. הרחוקות די בערגלעך זענען ווייט, חדשות טהורות. די נייע בערגלעך זענען טהור, וישנות טמאות, און די אלטע בערגלעך זענען טמא. פארוואס? די טעם איז ווייל סתם אזוי וועט א פרוי מורא האבן אליין צו גיין ווייטער פון 50 איילן. אויב זי נעמט מיט נאך איינעם וועט זיי שוין גיין צוזאמען ביזן בית הקברות צו באערדיגן, און נישט לאזן דאס קינד אינמיטן באערדיגן. דברי ר' מאיר. ער גייט פרעגן אזוי, איזהו קרובה, וואס מיינט נאנט? וואס הייסט נאנט צו א שטאט די בית קברות? חמשים אמה, 50 איילן. ישנה, און וועלכע הייסט אלט? שישים שנה, 60 יארן עלטער. דברי מאיר זאגט רבי מאיר, רבי יהודה אומר, קרובה מיינט שאין קרובה ממנה, נישטא קיין נענטערע בערגל ווי דאס איז נישטא. ישנה, און אלט מיינט שאין אדם זוכר, א מענטש געדענקט שוין נישט דאס. משנה ג', המוצא מת בתחילה, אויב איינער. גראבט אין די ערד, און ער טרעפט א מת באגראבן צום ערשטן מאל, ער האט נישט געוואוסט ביז דעמאלטס איז דא א קבר דארטן, און ער זעט אז די מת ליגט משכב כדרכו, ליגט אזוי ווי מען לייגט, נישט אויף אנדערע אופנים ווי ס'איז זיצנדיג, איז מען חושש אז ס'איז געווען א גוי, נאר אזוי ווי אונז דארפן, נוטלו ואת תבוסתו, מעג מען אים אוועקנעמען פון דארטן און קובר זיין אן אנדערע פלאץ, צוזאמען מיט די ארומיגע ערד. איר האט שוין געהערט אמאל מענטשן וואס זענען מפנה א קבר, גייט מען נישט נאר די body, מען נעמט די זאמד ארום אויך, מען פילט אן א גאנצע זאמד truck און מען שיקט עס אריבער. מצא שניים, געטראפן צוויי מתים, איז נוטלן ואת תבוסתן, מעג ער זיי אוועקנעמען צוזאמען מיט זייער ארומיגע ערד. מצא שלושה, געטראפן דריי מתים, יש בין זה לזה ארבע מאות ושמונה. כמלוא מאת קברי הרי זה שכונת קבורה. בודק ממנו להלן עשר אמה, מער ווי 20 אמה, גמור צריך בסוף 10 אמה, בודק ממנו להלן 10 אמה, שרגליים לדבר, שאם מתחילים מוציא, נטול ועשר וסוסה, האט מען געוועט נעמען צוזאמען מיט די ארומיגע ערד. משנה ד', הבודק, דער וואס זוכט אויב ס'איז דא נאך א מת אין ארומיגע 20 איילן, אזוי ווי מ'האט געלערנט אין פריערדיגע משנה, דארף נישט גראבן אלע 20 איילן, נאר בודק אמה על אמה. ער בודק איין אמה אויף נאך א אמה, מניח אמה, און לאזט איבער אויס א אנדערע אמה. און אזוי טוט ער ביז צום סוף פון די 20 איילן, עד שמגיע לסלע או לבתילה, ביז ער אליין קומט אן צו א שטיין אדער צו א ערד וואס איז קיינמאל נישט געווארן אויסגעאקערט. המוציא את העפר במקום טמאה, אוכל בדמו, אויב ער איז א כהן מעג ער עסן זיין תרומה. המפקח בגל, מ'האט שוין גערעדט וועגן דעם די וואך. אויב איינער, א כהן, גראבט ביי א הויפן שטיינער וואס איז ארויפגעפאלן אויף א לעבעדיגן מענטש, אינו אוכל בדמו, טאר נישט עסן זיין תרומה. משנה ה', היה בודק, אויב איינער האלט אינמיטן בודק זיין די 20 איילן ערד, זעהן צו סתם איז דא א קבר דארטן, אזוי ווי מ'האט געלערנט יעצט אין די משנה ג', הגיע לנחל, קומט צו א קליין טייכל, או לשלולית אדער צו א וואסער קאנאל, אדער דרך הרבים אדער צו א highway, מפסיק האקט עס איבער די גראבן און ער דארף נישט ענדיגן גראבן די 20 איילן. שדה שנהרגו בה, שנהרגו בה הרוגים, א פעלד וואס זענען נעבעך געהארגעט געווארן מענטשן, און זייערע bodies זענען דארטן געבליבן ליגן. מלקט עצם עצם והכל טהור, קען ער צוזאמנעמען נאך א ביין נאך אוועקפירן די גאנצע פעלד איז טהור. הפרך קברו בתוך שדהו, אויב איינער נעמט ארויס א קבר פון זיין פעלד, נעמט זיין פעלד, איז געווען א קבר וואס האט זיך צושפאלטן און די מת איז אריינגעפאלן ביי אים אין פעלד און ער וויל עס אוועקנעמען, מלקט עצם עצם והכל טהור. בור שמטילין לתוכו נפלים או הרוגים, מלקט עצם עצם והכל טהור. רבי שמעון אומר אם התקינה לקבר מתחילה יש לו תפיסה. זאגט די גמרא, תנו רבנן המפלת גוף אדם, איינער וואס האט מפיל געווען א גוף אדם, אין אמו טמאה לידה, ואיזה גוף אדם, רבי אומר כדי שנוטל מן החי וימות, וכמה ינוטל מן החי וימות, רבי זכאי אומר עד עקיבא ביז די קניען, רבי ינאי אומר עד לקבב ביז די קבב, רבי יוחנן אומר משום רבי יוסי משום רבי יהושע עד מקום טבירו ביז די טבר. בין בין רבי זכאי לרבי ינאי, איכא בינייהו טריפה חיה, מר סבר טריפה חיה, מר סבר טריפה אינה חיה. בין רבי ינאי, בין רבי ינאי לרבי יוחנן, איכא בינייהו דרבי אלעזר, דאמר רבי אלעזר ניטל ירח בחלל של נבילה. אמר פפא מחלוקת מלמטה למעלה, אבל מלמעלה למטה אפילו כל דהי טהורה, וכן אמר רב גידל אמר רבי יוחנן, המפלת אשר גלגלתו אטימו, אמו טהורה. אמר רב גידל אמר רבי יוחנן, המפלת כמין הפקתא דיקלא, אמו טהורה. די זוהר הקדוש ההיא רוחא דנחת וסתיו בני עלמא, מ'האט גערעדט שוין פון דעם פאריגע פאר וואכן צוריק, אז די נשמה ישראל קומט אראפ, סאו די הייליגע נשמה וואס קומט אראפ און ס'וויל זיך דא פארמערן דא אויף די וועלט, כד נחית, אזוי ווי ער קומט אראפ, איסתכי בביסמין, וואשט מען דאס מיט מיט fragrant וואסער, די גענטע די איידן פון גן עדן, וועלכע בשמים, ונחית, און ס'קומט אראפ, שרא על עמא קדישא און רוהט אויפן הייליג פאלק. זכאין אינון וואויל דער כי האי רוחא אתער אז דער הייליגער רוח איז מתעורר. בההיא שעתא דההיא רוחא נחית, אין די צייט וואס דער רוח נשמה קומט אראפ, נכסן עמה לגוי גנתא דעדן. גייען מיט מיט איר אין די גן עדן אריין אין יענע צייט 60,000 מרכבות, שיתין רתיכין 60 מרכבות, מתעטרין לשיתין סיטרין, וואס זענען באקרוינט מיט זעקס זייטן. וכד מטו לגנתא דעדן, אזוי ווי קומט צו גן עדן, כדין כל אינון רוחין ונשמתין דגנתא דעדן, כולהו מתערו לההיא רוחא. יענע צייט, אלע, די אלע רוחות און נשמות פון גן עדן, אלע וועקן זיך אויף צו דעם רוח וואס זיי באגלייט, און זיי מתעטרן מיט די רוח. כ'קען נישט זען מער. וכרוזא קרא ואמר, זכאין אתון ישראל, עמא קדישא, דאית למרייכון אתער לגבייהו. ס'איז ארויסגעגאנגען א קול, עס האט אויסגערופן, וואויל זענט ענץ אידן הייליג פאלק, וואס דער רצון פון ענקער האר איז עורר אויף ענק, אז קדושת שבת מוז עורר ווערן צו זיך אליינס, אן דעם וואס א איד דארף ארויפגיין לשרפת מלמטה. רזא דרזין ליודעי חכמתא, דאס איז די deep ע secrets פאר די וואס קענען די סודות. זכאין אינון, וואויל איז די מענטשן כי האי רוחא אתער וואס אזא מין רוח וועקט זיי אויף. האי רוחא אתפשטות איז האי נקודה, דער רוח פארשפרייט זיך דארט פונעם פינטעלע וואס הייסט מלכות. נפקת מיניה ס'גייט פון דארטן ארויס, ואתפשטא בעלמא פארשפרייט זיך איבער די גאנצע וועלט, ויהי הוה רזא דשבת שרא לתתא, און דאס רוח איז די סוד פון שבת וואס רוהט אראפ דא אונטן, און יעדער איינער איז מקבל פניו דעם שבת לויט זיין הכנה. ווייל דא כתיב ביי שמירה, אין דעם שטייט שמירה, א שמירה פון צד המלכות, שמרו בני ישראל את השבת ויקיימוה, שבת לא כתיב אלא את השבת, גאר ההיא רוחא דשרא על כולם. ואיצטריך לנטרא ליה, דארף היטן הואיל וגרמא עמיה דבר נש, דארף היטן אז זאל נישט פארשטויסן אויף וועלכע חטא, ווייל דא כתיב און דא כל שומר שבת מחללו, שומר שבת מחללו, לאמיר אריינגיין דא אין רמב ם הלכות תפילה פרק י ב, העושה שני בטרנירן, שוין געלערנט דאס אין די ל"ט מלאכות, איינער וואס מאכט צוויי בטרנירן חייב, העושה נפה או כברה או סל, ער מאכט א זיפ, א basket, אדער א אנדערע מין סיפטער, או סבכה או שסרג מיט חבלים, מאכט א שטריק פון א, מאכט א בעט פון א שטריק. הרי זה תולדות עושה נירן, אם שיעשה שני בתים אחד מלך כל אלה חייב, וכן כל שני בתים נירן, דבר שעושה נושא בתים כגון אלה חייב. דרך האורגן שמויס מתחילה באורך הירי ולא יכבה, שניים מלך זה מכאן זה מכאן, אחד שב בשבט על החיתן, משחק עושה זה בצד זה, עד שתעשה כאילו שיעשה בלא ערב. אם שיחס החיתן בדרך אורגן אין סוכס מסיחס, זה המסך נקרא מסך, כשכפלן עושה המסך להכנס ערב משתיר נקרא ערב. וואו, איך ווייס, איך מיין איך בין נאך קיינמאל נישט געווען אזוי מיד ווען איך האב עס פארגעלערנט, און אזוי אנגעגרייט ווי מ'קען זען, איך בעט און גיב. איך invite יעדער איינער זאל אריינקוקן אינעווייניג, דער וואס האט WhatsApp און באקומט פון די WhatsApp קומט עס אויך מיט מיט די MP3 וואס מ'קען זען, א file וואס מ'קען זען די, מ'קען אריינקוקן אינעווייניג און פרובירן אלעס פארשטיין קלארער. זאגט דער ספר חסידים סימן ק' המחייב פרנס, א פרנס איז איינער וואס support די גאנצע קהילה, אל יטיל אימה על ציבור שלא לשם שמים, זאל נישט לייגן קיין ציבור שלא לשם שמים. וירדה וינגש וירחב אותם חזקה לכבוד עצמו כדי שיראים ומספח למנה, און ער גייט און טעגט זיך, ער מאכט זיך אזא גאנצע זאך אז זיי זאלן מורא האבן פון אים, לייגט אריין א fear, אזא שרעק אין זיי. שמוסר קיין כמה עונשו גדול, טאמער האט ער אזוי געטון, איז דער אוי ווי גרויס די עונש איז. קיין נמנע ממאמינים המשומדים והמסורת, מוסר ממון וחבריהם בידי גוים, וכל שכן גופם ובקורסם, מבזן תלמידי חכמים וכשפלים לתחיית המתים, ופורש מדרכי ציבור, אף שלא חטא, אלא נבדל מעדת ישראל, ואין עושה מצוות בכלל, ואין נכנס בעיניים, בצרותם ולא מתענה בתעניתם שלא מחמת אונס וחולי, אלא נאר זען הולך בדרכיו כאחד מן הגויי הארץ, וכאילו לא היה מהם. אה, שנתנו חטאתם בעצם את החיים, אש מטילים אימה על הציבור שלא לשם שמים, יורדים לבית שחת ואינם יוצאים משם לילה, גיהנם כולה, אבער והם אינם כולים. שנאמר שטייט בצירים לכל השאול, אלו אש יוצא מעצמותיהם ונשרפים. ברוך השם לעולם לעולם אמן ואמן. גוט שבת חזק חזק ונתחזק, שטארקט זיך ברידערלעך, גוט שבת, קומט שוין באלד ראש חודש, שבת מברכים, קומט א, זאל אייבערשטער העלפן אז ס'זאל זיין פרייליכע טעג. און אויך דערמאנען אז מענטשן זענען אינטערעסירט אז כ'גיי זיין אין שווייץ, אוי איך בין אזוי מיד יעצט, איך קען נישט טראכטן פון דעם יעצט אבער כ'גיי אליינס דרוקן דעם end קנעפל דא, און אמן ואמן.